La locomotive. La locomotive heurta l'ombre d'un oiseau. Couchée dans le fossé comme une chienne morte, elle refusa de se relever. L'ombre qui courait sur le rail, celle d'un grand planeur qui s'était assoupi un instant, bercé par un doux vent d'automne, glissa vers la forêt avant de disparaître. Elle savait, la locomotive. Elle savait qu'elle effectuait son dernier voyage. Le chauffeur n'avait rien dit. Ours mal léché, il ne parlait pas à la mécanique comme le faisaient les anciens. Mais puisqu'aucun wagon, même le plus bas et le plus plat, n'était venu s'accrocher à elle crèverait ici. Le silence de cette pauvre campagne ne valait-il pas mieux que de se faire dévisser, déboulonner, découper avec violence dans un hangar? Elle rouillerait calmement parmi les graminées montantes et le feuillage du grand noisetier perdu ici. Quelques branches blessées s'étaient penchées et leurs feuilles tièdes lui caressaient les flancs. Le conducteur, à peine balafré par le choc, donna un coup de pied rageur dans la vieille de gauche en maugréant, et sans se retourner, il se mit à rapetisser en longeant le ballast. Le planeur, à plumes, repassa par un matin sans ombre. Fatigué de voler sans vent, sans bruit, dans la bruine, il se posa pour souffler un peu. La présence d'une locomotive l'intrigua, bien un peu, mais comme tout le monde, avait un préjugé sur sa mémoire. Il s'installa à la place du chauffeur et glissa son bec sous son aile gauche. Un jour, un enfant qui cherchait une fourrure de noisetier pour faire un lance-pierre découvrit la locomotive. Un gros nid gris s'installa dans la cabine et s'endormit. Un jour et une nuit plus tard, à la recherche d'un enfant disparu, un gendarme de la brigade volante en promenade découvrit dans une locomotive rouillée un enfant qui croquait des noisettes et un oiseau qui souriait.